Cuenta regresiva. 10. 5. Yo estoy seguro que sí lo toqué. Yo quiero ver la repetición de eso, del toque. Bar. Sí, bar. ¿Tenemos bar? ¡Ay, no! Pero ¿cómo empiezas así? ¿Por qué? ¡Ay, no! Corte y empezamos otra vez. Empezamos de nuevo. 5, 4, 3. Llegamos al gran final de este programa, a la Casa de Cero Ruido en el patio. No sabemos qué hay detrás del patio, pero lo que sí sabemos es que aquí se puede duplicar el dinero, ¿ok? Vamos. Venga. Vamos que se puede, vamos. Ya no lo voy a vivir, lo prometo. Ya se nos olvidó ese tropiezo ligero que tuvo Ricardo, así que en este Vamos, reto muchachos. tendrían la oportunidad de ganarse 30,000 pesos y no solo eso, de duplicarlo. ¿Cómo lo pueden duplicar? Muy fácil, manteniéndose en la zona dorada. ¿Qué es la zona dorada? Todo lo que el ruidómetro marque entre el 5 y el 10. Manténganse ahí, es todo lo que les pido. Silenciosos. Le vamos a pedir a nuestro público que nos ayude y ponga sus manitas hacia el frente y a la cuenta de 3 vamos a decir ábrete sésamo, ¿ok? 1, 2, 3. ¡Ábrete sésamo! ¡Vaya! Nos pusimos en combate. Sí, porque esto es puños de acero. Y este reto, el final va de lo siguiente. Cuando suene la señal, cada uno de los jugadores tiene que quitarle los guantes al de al lado. Tiene que empezar Paola y terminando por Alexis, que debe quitarse sus propios guantes. Una vez que se quite los guantes, debe apretar el botón. Para este reto tienen 2 minutos y medio. Y nosotros decimos 3, 2, 1, cero ruido. ¿Se mantienen en la zona dorada? Lo están haciendo muy bien. Están administrando bien el tiempo. Siguen en la zona dorada. Recuerden que si se mantienen en la zona dorada tendrán la oportunidad de duplicar su premio. Incluso lo que ganen en este reto. Y luego los hombres son medios desesperados. Les queda ya solo 1 minuto para la pelea de su vida. Para duplicar el premio. ...45 segundos, atención el tiempo. ...30 segundos. Cuiden la zona dorada. 20 segundos. Seis. ¡Se logró!
con 70. Y el agradecimiento es para esta celebridad, mi querido Bambán Zamorano. Gracias por estar aquí. ¡Fuerte el aplauso! ¡Un ícono! ¡Ricardo Peralta! Familia, gracias por habernos acompañado. Nos vemos hasta la próxima. Esto fue Cero Ruido. ¡Eso! O sea que no ganamos, solamente no perdimos. ¡Eso! Me pica la nariz. ¿Te pica la nariz? ¿Tienes comezón? Tania, al servicio de la comunidad. ¿Abajo? A mí me dejó el visto, ¿viste? Dame suerte, por favor. Muchas gracias. Ada. Adiós, bye. Gracias. ¿Cómo ves que dice que no le gusta mucho tu comida? Ay, chamaca. No, lo dijo tu marido. ¿Estás nerviosa, Lulú? Sí. Sí, Pero relax. pero tranqui. Pero- Cualquier cosa aprietas a tu yerno, así, del brazo así por los Por nervios. acá, mira.